Аҭыхрақәа хацҳаркит Очамчыра араион ала, ҳаҭааит хы школк, уи Баслахәтәи, Акәасқьатәи, Гәыԥтәи ашколқәа роуп. Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы ада егьырҭ ашколқәа рҿы биологиа, химиа рмаҭәарқәа ирхысӡом. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы ҩышықәса ҵуеит химиа амаҭәар азы арҵаҩы дыҟамижьҭеи. Уи ахысра иалагоит аабатәи акласс инаркны. Иахьазы ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 64-ҩык аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа ирҳәоит азанааҭ алхраҿы амаҭәар иахьахымсуа анырра шырнаҭо. Сара стәоуп ажәбатәи класс, иара ахаҭа ахимиа амаҭәар аабатәи класс инаркны ҳахысыр акәын, аха аҩбатәи ашықәс цоит иҳамамижьҭеи. Уи даара иаҳцәыуадаҩуп, избанзар сара саԥхьаҟа сҭаларц сҭахуп биохимиа, мамзаргьы амедицинахь схы сырхарц сҭахуп. Аха уажә даара иуадаҩуп, иара ахаҭа амаҭәар ахьҳамам, арҵаҩы дыҟаӡам. Саԥхьаҟа усгьы сҽазыҟасҵоит уи аганахьала, аха уажәы арҵаҩы дҳаур даара исзымариахон уаанӡа. Сара макьаназын иалхны исымоуп, агроинженерный технолог ҳәа сцарц сҭахуп убрахь. Иаҳа сгәы иақәшәеит. Биологиа ааи ҳахысуеит, аха химиа арҵаҩы дҳамаӡам, уажәы иаҳҵаӡом. Ааи, аныррак унаҭоит, уахыслароуп, уҵароуп, уаҟа унеирын иаҳа иузымариахартә еиԥш, аха ара иахьаҟам азыҳәан уаҟа иузымдыруа цәгьахоит, хәыҷӡак ҿыц иуҵар акәхап. Арҵаҩы даҟазар ибзиоуп, избанзар ҳара уажәшьҭа ашкол ҳалгоит, аха иааиуа аиҵбыратә класс абри амаҭәар рдырырц, ирҵарц, ирзыманшәалахарц, рыхшыҩ азцарц ибзиахон. Ашкол адиректор илҳәеит, арҵаҩы иԥшаара шыуадаҩхаз, егьырҭ ашколқәа рҟынтәи иаадырԥхьало дшыҟам, химиа амаҭәар ирмарианы унапахьы иузаагом, уи азанааҭ змоу арҵаҩы даҭахуп, лҳәеит лара. Ҳалацәажәозар, акадрқәа сынтәа афизкультура абаҩрҵәыра ҳамаӡам. Аус зуаз Очамчыра аусура далагеит, егьи ахимиа ҵыԥх иназыркыз иҳамаӡам, арҵаҩы дҳамаӡам, урҭ рыла кадрла ҳаиқәшәаӡам. Имаҷуп иара убри ахимиа зҭиуа арҵаҩцәа рҳәеит, уахьынтәи ауниверситет аҟынтәи аӡә даҳзаарышьҭуазар ҳәан, уахьгьы аӡәгьы даамуа, иҭалогьы маҷуп рҳәеит. Ҳаԥхьаҟа ҳалзыԥшуп абра Арасаӡыхь, Қаџьиа дырҭацоуп, Аргәынԥҳа, схәыҷгьы дназгоит аӡааҵратә класс, саргьы снеиуеит, лҳәеит. Ахимиа ари амаҭәар хәыҷыкгьы ицәгьоуп, ацхыраа ҳашәҭарц азыҳәа аҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы, арҵаҩцәа реилазаарагьы, избанзар ҳхәыҷқәа еиуеиԥшым афакультетқәа ианҭало амедицина аганахьы, уи ахимиа ада уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам, изаҳауа зегьы аҳәара ҟаҳҵоит, аҵара аминистрра аганахьала, Очамчыра араион аҵараҟәша иганахьала, ауниверситет иҭоу рганахьы ацхыраара ҳашәҭарц. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы аус руеит 16-ҩык арҵаҩцәа. Дара ирымоу рсааҭқәа рхақәыршәаны аклассқәа рахь инеиуеит. Ирымоуп аинформатика ауадагьы. Араҟа компиутерла еиқәшәоуп зегь раасҭа идуу акласс ҳәа иԥхьаӡоуп 10-ҩык аҵаҩцәа ахьтәоу. Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аҭагылазаашьа даҽакуп. Араҟа аҵара рҵоит 118-ҩык аҵаҩцәа. Ҿыц еиҭашьақәыргылаз ари ашкол аҿы алшарақәа зегьы аԥҵоуп, аха сынтәа аҵара шықәс аналага, абиологиа, ахимиа амаҭәарқәа ахәыҷқәа ахысыртә алшара ҟамлеит, арҵаҩы дахьыҟам иахҟьаны. Иахьа иуадаҩуп арҭ амаҭәарқәа рыла арҵаҩы иԥшаара, лҳәеит ашкол адиректор. Ҳазздымҵаалаз аӡәгьы дыҟам, аха арҵаҩы даҳзыԥшаауам, ирцәыцәгьоуп ақыҭа школқәа рахь амҩа хыҵра, лҳәоит ашкол адиректор. 17-ҩык арҵаҩцәа, амала амаҭәар абиологиа, ахимиа сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа идагоуп, нас даараӡа хьаас иҳамоуп, аха нас зегьы ҳашьҭоуп, арҵаҩы даҳзыԥшаауазар, амаҭәар ахьагу иаҳараӡак нас ахәыҷқәа ирныԥшуеит, аҭаацәагьы ирҭахуп амаҭәар агымкәа ахәыҷқәа аҵара шықәс хдыркәшарц азын. Сгәы иаанагоит, амаҭәар ашықәс азын иалагӡаны арҵаҩы дҳаԥшаауеит ҳәа, убри хьаас иҳамоуп. Аӡәык-ҩыџьак ирацәаҩнгьы ҳарзасхьеит аҭелқәа, аха ашколқәа рҿы аус руеит, ирзеилагӡаӡом ҩба-хԥа школ. Ус аинтернат аума, анахь-арахь ирацәаҩны срыдҵаалахьеит, аҭелқәа ҳасуеит, аха макьаназы аӡәгьы дҳамам. Абраҟа иҳәатәуп Акәасқьатәи абжьаратә школ ахь егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи арҵаҩцәа шаауа. Уи аматематика, аурыс бызшәа, аинформатика уҳәа амаҭәарқәа рырҵаҩцәа роуп. Дара ирҳәоит араҟа аусура еиҳагьы ишырзыманшәало, ашкол амҩа иахьаԥну атранспорт ала ауадаҩра шрымам. Арахь иаауеит Тҟәарчали Очамчыреи рықалақьқәа рҟынтә. Очамчырантәи сара мацара сакәӡам иныҟәо, хҩык-ԥшьҩык арҵаҩцәа аҳасабра зҭиуа, англыз бызшәа уҳәа убас Очамчырантәи егьа ҳрацәаҩуп. Тҟәарчалантәи аӡә дныҟәоит. Анкьа иаҳа ирацәаҩын Тҟәарчалантәи, аха уажәы азыҳәаны аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы аӡәы дныҟәоит. Насгьы хәыҷык амҩагьы иазааигәоуп, иаҳа иаҳзыманшәалоуп азыҳәаны, имариаӡам уигьы, аха нас ҳаусура абас бзиа иаҳбоит азы акәхап. Я сначала работала в Мокве, в чай-совхозе, потом просто оттуда переехала в Очамчиру и вот выбрала эту школу. Ну, во-первых, школа красивая, современная, тёплая. Ну, не знаю, я их люблю, и поэтому, ну, как-то хочется, чтобы они тоже чего-то достигли в жизни, чего-то добились. И, наверное, ради этого стоит. Вы знаете, мне так понравился коллектив и дети. Очень тёплые, очень дружелюбные, очень много умеющие, два языка знающие, как и городские дети, абхазский, русский. В общем, мне понравилось, и я не стала больше менять. Если первый урок без десяти восемь автобус, если второй урок, как сегодня, 9-часовой автобус. Особых трудностей нету, конечно. Арҵаҩцәа разымхара азҵаара шамахамзар ашколқәа зегьы рҿы иқәгылоуп. Баслахәтәи абжьаратә школаҿ акәзар, арҵаҩцәа разымхара азҵаара ыҟаӡам. Химиа, биологиа, физика, информатикеи аматематика рмаҭәарқәа зегьы ирхысуеит, аха иҟалалоит арҵаҩы даҽа маҭәарк инапахьы ианааиго. Ақыҭа ашколқәа рҿы ус имариаӡам арҵаҩы иԥшаара. Ахәыҷы иахьа ихәҭоу адырра иоурц азы амаҭәарқәа зегьы дырхысуазароуп, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩцәа рзанааҭ ааныжьны еиҳа аԥара ахьдырҳаша иашьҭало иалагеит, аиҳаракгьы аҿар, лҳәоит ашкол адиректор. Нас иҟами афакультетқәа, нас, физика, математикатә, химиатә ҳәа ус еиԥш иҟоу арҵаҩцәа ҳамоуп ҳара, физикагьы математикагьы лҭиуеит, нас Бигәааԥҳа уи Аҟәа ашкол аҟны аус луан, уажәы ҳара ахь диасит, аиашаз ҳаиқәшәоуп уи аганахьала, егьыс еиҭа аматематика аиҳабыратә классқәа рҟны, ҳәарада, уигьы изҭиуа нас акыр шықәса ҵуеит иҭиуеижьҭеи, аха аспециалист ҵәҟьа дҳамазар, ҳәарада, иаҳа еиӷьуп. Иара уи, иахьӡузеи, изанааҭ ала аус иуеит, ҳәарада, аха нас аихьымӡа ҩыџьа-хҩык аныҟоу арҵаҩцәа ашкол аҟны амаҭәар азыҳәаны, ҳәарада, иаҳа еиӷьуп. Аҭоурых азыҳәаны, нас илҭиуеит, Цишԥҳа дҳамоуп, аха убри иара азанааҭ азыҳәан дспециалистӡам. Лара илылыршеит, нас иԥаҳшәеит, шықәсык, ҩышықәса, уажәы ахԥатәи ашықәсоуп илҭиуеижьҭеи лара апедагогикатә факультет, нас аурыс бызшәеи алитературеи далгахьеит, аха нас аихьымӡара аныҟала ашкол зегьы авакансиа аҭоурых ус, иара агеографиа зҭиуа арҵаҩгьы, уигьы аҭоурых асааҭқәак лымоуп, нас иҭацәны инымхарц азыҳәан, уигьы иԥышәоу рҵаҩуп, аиаша азыҳәаны, акыр шықәсаӡа ҵуеит, иара агеографиагьы, аҭоурыхгьы, ауаажәларра адыррагьы аурокқәа убас илыҭаны иҳамоуп, информатиказ дҳамоуп арҵаҩы. Абыржә ҳара ахьызҳара ҳәагьы сҳәаргьы сиашамзар ҟалап, аҭоурых арҵаҩы аспециалист дҳамазар ҳҭахуп, аматематика. Иахьатәи аамҭазы Очамчыра араион ақыҭақәа хәышколк рҿы химиеи биологиеи уҳәа реиԥш иҟоу амаҭәарқәа рзы арҵаҩцәа разымхара азҵаара ҵарны иқәгылоуп. Ақалақь аҿы аҭагылазаашьа еиҳа даҽакуп ҳәа азгәеиҭоит Очамчыра араион аҵара аҟәша аиҳабы Ҭемыр Гындиа. Иара иҳәеит, урҭ амаҭәарқәа шхымԥадатәиу, аха мчыла арҵаҩы ашкол ахь дшызнамго, иахьа ҿыц аҵара иалган иааиз арҵаҩы иаразнак аусура далагартә алшара ыҟам, уи дҳәаақәызҵо арҵаҩы дыҟазароуп. Иахьа даара ҳхьысҳауп ари азҵаараҿы, иҳәоит иара. Лымкаала ақалақь аганахьала, ашкол ақалақь зехьынџьара акадрқәа ӷәӷәоуп, уи аганахьала ҳаиқәшәоуп. Хә-қыҭак, хәышколк аҭагылазаашьа хәыҷык иуашәырашәа иҟоуп, избанзар абри амаҭәарқәа физика, уигьы ҳҳәар алшоит, уа ҳанеиԥылоз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет далахәын апроректор Ҭбар Роман Саид-иԥа, ҳалацәажәон лымкаала, нас усҟан астудентцәа аԥшьбатәи, ахәбатәи акурс иалгаз иара ҳраион ахь иаарышьҭуан. имаҷуп афизикцәа, избанзар афизикцәа ианалгалак, иалгаанӡа Аҟәа амобаил, Аквафон, абри аганахьала рхы рыдырхоит, нас уа аҟәрышь хәыҷык амоуп азыҳәан, иаразнак ахԥатәи акурс аан иштәоуҵәҟьагьы иргоит. Химиа, биологиа аганахьала ҭагылазаашьа хы-школк аҟны убас иуашәыроуп. Уигьы быжәы цәыббрак азыҳәаноуп убри аҩыза аҭагылазаашьа шыҟалаз. Гәыԥ ҳҳәозар, уа ҩышықәса. Иаҳцәыцәгьоуп, избанзар ауаҩы инауго хәыҷык апрактик даҭахуп, избанзар химиа уи баша акласс унадгыланы иҟауҵаӡом, уа аҳасабрақәа ыҟоуп, уа лаборатор, нас, аусумҭақәа амоуп азыҳәан уа хәыҷык ицәгьоуп. Школк аҟынтәи арҵаҩы даҽа школк аҟны дҳашьҭыртә еиԥш убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Уа ашколқәа рыбжьарагьы даара иааигәаны иҟоуп, аха ус иуҳәозар, аха иара иҳамоу амаҭәар зҭиуа рсааҭқәа зегьы, нас, 20 сааҭ уа, нас, 16 сааҭ змоу ыҟоуп, зегьы еихыршәшәаны, сетка часов ҳәа зыҳҳәо, убыс илҭаршәны иҟоуп. Баслахә иҳамоу аспециалист, химиа, нас, уа зҭиуа ҩыџьа ҳамоуп, аха рҵаҩык даҳгозар, лара завучуп, нас, завуч, нас, адиректор ихаҭыԥуаҩ, лсааҭқәа ааныжьны дызцаӡом. Ус иуҳәозар, иуашәыроуп, амаҭәар уҳәозар, аурыс бызшәа, хәыҷы-хәыҷла убыс ҳазааиуа ҳалагоит, Кындыӷ сынтәа рҵаҩы, нас, лчымазара иахҟьаны аҭыԥ аанлыжьит, уи аганахьалагьы аус ҳуеит. Аԥсны аҵара аминистрраҿы иазгәарҭеит, иахьатәи аамҭазы ҳреспубликаҿы 500-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа шагу. Атәыла анапхгара уи ахылаԥшра шанаҭо, иахьазы арҵаҩы инапы иану даараӡа ирацәоуп, уи аҭакԥхықәра зхахьы изгарц зҭаху маҷҩуп. Арҵаҩцәа рзымхара азҵаара даараӡа иҵарны иқәгылоуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Уажәы уаанӡа иҟаз рҭагылазаашьа ақалақь школқәа рҿы иаҳа арҵаҩцәа рзымхара маҷуп, ақыҭақәа рҿоуп иаҳа иахьыҟам арҵаҩцәа ҳәа аҭагылазаашьа ус иҟазар, уажәы иахьатәи аамҭазы ақалақь школқәа рҿынгьы арҵаҩцәа рзымхара даараӡа иаҳныбаауа иалагеит. Нас еиҳараӡак исҳәарц исҭаху иагу арҵаҩцәа, абарҭ амаҭәарқәа роуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аматематика арҵаҩцәа ҳагуп, химиа, географиа, абас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа арҵаҩцәа ҳагуп. Уи ҵаҵӷәыс иамоу рацәоуп, хымԥада. Зегь раԥхьаӡа иргыланы излеилаҳкаауа ала, ари ауалафахә маҷ, насгьы арҵаҩы иусхқәа ахьырацәоу, иахьыхьанҭоу иахҟьаны, даҽа зегь реиҳа ихадоу ҳәа сара исыԥхьаӡо, арҵаҩы абри ауаа, ажәлартә реилазаараҿы иҭыԥ иникылоз, ажәытәан иникылоз астатус ҳәа имаз даараӡа илаҟәит, убри иахҟьаны арҵаҩра анеира рҭахӡам аҿар. Аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа иаҳлырбеит иазырхианы ирымоу атаблица. Уаҟа иарбоуп араионқәа рҿы хыԥхьаӡарала арҵаҩцәа ахьазымхо. Абраҟа иҳәатәуп ақыҭа школқәа раасҭа ақалақь школқәа рҿы арҵаҩцәа рзымхара азҵаара шыҟоу. Аулафахәы ахьмаҷу иахҟьаны абизнес ахырхарҭала аусура иалагоит, лҳәоит Хьыбла Шамԥҳа. Хымԥада, уи ихадоу зҵаароуп ауалафахәы. Уажәтәи аамҭа азыҳәан адунеи аҿы зегьы ԥароуп еидызкыло, занааҭқәа зегьы, зегьы ҳҭахы-иаҳҭахым, уи, хымԥада, ихадоу зҵаароуп ауалафахәы. Нас аҳәынҭқарра ахадагьы даараӡа арҵаҩцәа дрыдгылоуп, дрывагылоуп, иҭахуп ацхыраара рыҭара, уи аганахьала хәыҷы-хәыҷла абас шьаҿа-шьаҿала ҳазнеиуеит абри аҭагылазаашьа аӡбара. Нас ишыжәдыруа еиԥш, нас арҵаҩцәа, рҵаҩы акласс анапхгаҩцәа урлафахәы ашьҭыхра иаҿуп, атетрадқәа рырҽеира азыҳәангьы маҷӡак уа ирзацлап, нас аурыс бызшәақәа рызҭо, аԥсуа бызшәақәа рызҭо, убас хәыҷы-хәыҷла уалафахәыла, нас иадаагало, нас иҵегь егьырҭ амаҭәарқәа рҵаҩцәагьы, нас ацхыраарақәа хымԥада ҳазхәыцуеит урҭ ахырхарҭақәа, еиуеиԥшым акурсқәагьы мҩаԥаагоит, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университетқәа рҿынтәи иаауеит аспециалистцәа, ацхыраара ҳарҭоит, еиуеиԥшым аспециалистцәа рзыҟаҵара азыҳәангьы ҳара ҳарҵаҩцәагьы уахь иҳашьҭуеит, аимадарақәа ҳабжьоуп, абас хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала, издыруада, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳаиааир ҳәа. Иахьа аинтернет ахархәара аназууа аамҭа ҳҭагылоуп. Иҟалап онлайн аформат ала арҵаҩцәа ахьазымхо ашколқәа рҿы амҩаԥгара ишьақәгылаз апроблема алҵразы ицхыраагӡазаргьы, аха аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа илҳәоит, макьана уи аформат ахархәара шырҭахым, аха аԥхьаҟа аҭагылазаашьа аҽамԥсахыр, уи иазхьаԥшыр шалшо атәы. Уи иаҳҭахгәышьам ус еиԥш иҟоу ахь анеира, аха уи ада ԥсыхәа ҳмоургьы ҟалап, ус еиԥш иҟоу онлайн аурокқәагьы ахархәара иоур алшоит ҳәа сгәы иаанагоит, уаҳа ԥсыхәа аныҟамлалак, арҵаҩы данаҳмоулак, ус еиԥш иҟоу ахырхарҭа алаҳхыр акәхоит. Абасала, иахьатәи аамҭазы ашколқәа рҿы арҵаҩцәа разымхара азҵаара иаартны иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.